Ay a baba. Ay ma, ay ma, ay ma, ay ma, ay ma. Annaɣ a Rebbi. Ass-agi ad tt-nwet s Burgay. Burgay, en promotion. En promotion di Lidl, win yebɣan ad iruḥ ad d-yaɣ. 3 euros yiwet tqerɛet, 8 euros i tlata. 8 euros i quelques i tlata. Ḥayack-it. Ad udi, ad d-ini Rebbi. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayen. Atan, je vais m'adresser à qui exactement ? Xaṭer aṭas i yellan, llan les Arabes algériens, llan les arabo-musulmans algériens, llan les Kabyles algériens, llan les musulmans kabyles arabo-algériens, llan, ẓriɣ, aṭas les races i yellan en Algérie-agi. D ṣṣeḥ, la superficie meqqret. 40 millions, les 40 millions-agi xelqen-d aṭas les moules. Kul yiwen d acu-t. Bon, atan ara ileḥḥu wawal, d tazzla, d tazzla, mačči slawli, slawli, rapidos, ay ttazzalen, ara heddren belli ad nejmaɛen le 19 mars, تحيا الجزائر. Yerna nwi, la plupart deg-sen d Iqbayliyen. Ay Aqbayli, ɣas nettaɣ-it, neggumma necfu. Mais jusqu'à quand ? Ay Aqbayli, jusqu'à quand ? Iḍelli k-sserɣen, non ? Ay Aqbayli, tesɛiḍ-d mmi keččini di tmurt. Ha? Iɣra taqbaylit? Ur yeɣra ara. Iɣra l'histoire n lejdud-is? Ur tt-yeɣra ara. Sɣaren-t s taɛrabt. Markin-t s taɛrabt. Donc, keččini, ccɣel, ur k-id-tuqiɛ lmeɛna, neɣ amek? Ur tettmeyyizeḍ ara ciṭuḥ, neɣ amek? Le MAK, kagi, wwin-ten akk ar lḥebs. Non, non, le MAK, il l'utilise d aɛekkaz. C'est tout. Des Kabyles que je connais nekkini, wwin-ten ar lḥebs, ils sont pas makistes. Ils n'ont rien de MAK. Wallah, même pas sympathisants. Wallah, ar kerhen Ferḥat. Mais imi d Iqbayliyen, ḥemmlen taqbaylit, wwin-ten ar lḥebs, xedmen-asen MAK. U yerna le MAK-agi anwa i t-id-isnulfan? Anwa i t-id-isnulfan? C'est l'État algérien i t-id-isnulfan. Ayɣer? L'État algérien tugi-yaɣ, tugi-yaɣ. Aɛraben ugin-aɣ. C'est-à-dire, puisque ugin-aɣ, obligé ad nexleq nekni aynat. Ha? Ad nexleq un État i weḥd-neɣ. Nɣan-ken, zlan-ken, sserɣen-ken. Rran-ken di lmizirya, rran-awen tamurt d lburdel, yerna mazal le 19 mars-agi ad truḥem ad teffɣem. Xaẓer akken ferḥen. Muqel acḥal les drapeaux algériens i wen-d-xedmen, ula d JSK xedmen-as-tt. Le seul club au monde qui représente l'Algérie, init-aɣ-id belli l'équipe nationale algérienne, c'est JSK, a bla Rebbi ma uɣaleɣ ad d-neṭqeɣ. Xedmet-as mačči drapeau kan. Ayɣer akk les clubs algériens ur sɛin ara drapeau l'Algérie, ayɣer ḥaca JSK? L'équipe nationale. Nefreḥ a sidi. Aḥeqq Rebbi ar ferḥeɣ. Imi ilaq diɣ ad ten-tɛawnem ciṭuḥ. Mačči ad ttawin kan drapeau-nni-nwen pour rien. Tura ma ttawin drapeau-nneɣ nekni, la région, neɣ akken i ɣ-teqqarem, lmenṭiqa. Nekni ad ten-ixellṣen. Awen-d-rnuɣ lḥaǧa i Iqbayliyen. Tesɛam imuḍan. Yella wass i teslam l'Algérie a financé un malade? D kenwi i ixeddmen les cagnottes, neɣ ala? Imennuɣen gar-aneɣ, les cagnottes, ulac laman, lexdiɛa, ṭaf, ṭaf, dɣa alamma yemmut umuḍin-nni. Donc, acu-tt l'Algérie-agi i d-tesnulfam akkagi? D acu-tt? Acu-yawen-tt? C'est l'Algérie qui a créé le MAK. C'est l'Algérie, l'État algérien a créé le MAK. L'Algérie i d-ixelqen le racisme entre Kabyles et Algériens arabes. D l'Algérie i d-ixelqen tineslemt-agi en Algérie. D l'Algérie i yettɛerriben, c'est l'État algérien qui est en train d'arabiser. Ce n'est ni l'islam, ni Iɛerbuben n l'Arabie Saoudite, c'est l'État algérien. Xaṭer ma d aɛrab, ad iruḥ ad yekkes ɣur-i. Ad yekkes, ad yekkes. Ad s-fkeɣ lmal ad iyi-yeks. Aɛrab ur yezmir ara ad iɛerreb. Et voilà. Yeggra-d umextaf ar yir lɛibad. Xaẓret ay atmaten, akka ferḥen tura. L'État algérien, la télévision algérienne, anda tessawḍem, ah? Oh là là. Smeḥt-iyi kan, nekkini, lecɣal-agi, cwiya kan. Ččemɣaren-agi, nekkni, kullec d s tewriqin. Kullec i d-iketteb dagi. Ah, réactiver le son. Ha-t-an le son. 10 مارس الجاري المصادف لعيد النصر تحت شعار تحيا الجزائر. للحديث أكثر حول هذا الموضوع، أسعد باستضافة عبيدات محمد المعروف بمستر أبي، الذي نشر فيديو تكلم فيه عن هذا الحدث الذي لاقى تفاعل وضجة كبيرة في مواقع التواصل الاجتماعي. أهلا بك مستر أبي، أهلا بك على تلبية الدعوة. شكرا على الاستضافة. شكرا. مستر أبي، حدثنا عن هذا الحدث الذي سيكون في فرنسا. الحدث هو عبارة عن تلاحم الناس اللي يحبوا البلاد، اللي يحبوا الوطن هذا، من جميع غيور على البلاد هذه ويحب البلاد من قلبه. راح نتلاقاو إن شاء الله le 19 مارس في باري، في la place République. وراحين كما يقولوا يطلعوا العلام تاع الجزائر، راحين يقولوا Nekk ad wen-d-iniɣ yiwen wawal, ah. En tant que Kabyle, en tant que Kabyle, wellah ar un Kabyle ara iruḥen à la République ar d mmi-s n leḥram. Wellah ar d aṭeḥḥan d abaṭar. Amek tqebbleḍ gma-k am winna, ur teqbileḍ ara gma-k n Ferḥat d gma-k? Ur tsetḥim ara, ur tettneḥcamem ara. Tqebleḍ gma-k-nni i k-ittawin, i k-ikkaten s rrṣaṣ? Ha? Tqebleḍ ara gma-k-nni i k-islusun taserwalt? Tqebleḍ gma-k-nni i k-ittekksen ɛeryan? Tqebleḍ gma-k-nni i k-ittekksen ɛeryan? Tuɣalem akk algérianiste, kabyle algérianiste, ad teččarem République. Tettquqer-ik-id, l'Algérie tettquqer-ik-id, terwiḍ ccer, teggareḍ deg ukarṭun, teggareḍ ɣef ukarṭun seddaw tqenṭert. Terwiḍ lmeḥna dagi. Alors que di tmurt-ik tzemreḍ ahat ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad teṭṭseḍ d tamurt-ik. Xas teṭṭseḍ deg ukarṭun, sufella ukarṭun, ulac lɛib deg-s. Ass-agi, vous êtes pour des cons comme ça, des vrais, ad d-iniɣ leɛjeb ɣef lɛibad am wagi, aqamum am wagi, ad ken-id-yejmeɛ bac ad k-yekkes tamurt-ik. Wigi, ils le font contre les Kabyles, ils le font pas contre le MAK. Mačči d le MAK i d aproblème-nsen. Kunwi ay Iqbayliyen i d aproblème-nsen. Ili-k musulman neɣ ili-k ddin Ṛebbi-inek. Ili-k mmi-s n ccahid neɣ mmi-s n ddin Ṛebbi. Ẓriḍ, baba-k ur yemmut ara ɣef drapeau algérien-nni. Baba-k yemmut ɣef wakal, ɣef wakal, ɣef wakal i yemmut. Ɣef wakal, ɣef wakal la Kabylie i yemmut baba-k. Ur yemmut ara ɣef drapeau, ur yemmut ara ɣef l'Algérie. D lekdeb. J'ai rien compris, yerna tilivizyu-nsen din tenṭeq-d, yerḥem baba-k, c'est l'image de l'Algérie. Nekkin ur cfiɣ ara l'Algérie ki tga. Nekk cfiɣ zik-nni lexbarat algérien, télévision algérien, lexbarat télévision algérien, d tameṭṭut. الناس واحد اخرين اعداء الوطن. أعداء الوطن, slet-as. ما راحينش يحملوا يسمعوا الكلام راحين يقولوها. Ah, bah, bah. Voilà. ما هي رسالتهم؟ الرسالة هي تحيا الجزائر. Arǧu, arǧu, arǧu. Twalam akka d axertum? Akka, tagi d l'image n l'Algérie, d axertum-agi, tilawin-nneɣ d axertum-agi. Tagi d tilawin n l'Algérie, l'Algérie, mačči d tagi d tilawin n l'Algérie i ssneɣ nekkini. Nɛedda-d nesɛa télévision, d'ailleurs, le FLN, il est unique, télévision, il est unique, nesɛa kan yiwet lḥaǧa. Nesɛa ara anda nniḍen, mais jamais nwala tameṭṭut am tagi, jamais nwala llebsa am tagi. Ttlusun tefransist, la jupe, ssiɛqa, ḥmimuc, briruc, ziniruc, ad xedmen lexbarat, qas taɛrabt, on s'en fiche, yerna taɛrabt-nni qessiḥen, yiwwas nenna-d uslub, ma ẓriɣ d acu-t. Armi seqsayeɣ, ula dictionnaire ur nesɛi ara, lqamus ur nesɛi ara, seqsaɣ yiwen yettaḍsa fell-i, qrib i yi-semman uslub, ɣef laǧal n wawal-agi, ma s-ttaḍsa, ur ẓriɣ d acu-t. Ya winnat, anda wa Iqbayliyen? Anda tetteddu? Anda tetteddum ad truḥem ad tnejmaɛem le 19 mars, ha? Et pourtant كلام واضح وكلام بريء. Aruḥ tura, aytmaten. Eh oui, acu ara nexdem? Ur d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, sina wagi, d-ceggɛen la vidéo-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. S ubernus, tissit uzemmur, aɣyul, atan uqbayli. Wagi d aqbayli, ma bɣa ad tiniḍ d aqbayli. Aqbayli mačči d aqendur d učamar, d Lqur'an Lkarim, bac ad k-ɛerben. Aqbayli d wagi, d win ixeddmen. Ad wen-d-rnuɣ yiwet la vidéo nniḍen. Ɛṭit ṣṣeḥḥa wagi daɣen, takit i tt-id-ixedmen, sina chapeau. Sina chapeau, vraiment, une vidéo. Atan dinna ara ken-isganay, ara ken-isganay s ddin, ara ken-isganay s le nationalisme périmé. Teḥya Lezzayer. Acu wen-d-iṣaḥen si 62 ar ass-agi? Tamurt n Leqbayel, d acu s-d-iṣaḥen? Ahaw ziɣen, ini-aɣ-t-id. Ini-aɣ-t-id, arut-aɣ-d les commentaires d acu wen-d-iṣaḥen. Les cabichous algérianistes, d acu wen-d-iṣaḥen? Argumentez-moi, donnez-moi des arguments. D acu wen-d-iṣaḥen? Ula ihi. Ass-agi-ni ur ilaq ara ad nekkat deg ukabar-ihin, neɣ ad nekkat deg umussu-ihin. Des structures qui... Voilà, donc, tfehmem-d d acu. Bon, ad s-répondre kan i wagi d-ixedmen commentaire, pourquoi tu insultes l'islam? L'islam, c'est une religion. L'islam, c'est pas une religion. Non, l'islam, il est utilisé. L'islam, c'est un commerce. Rebḥen yis, rebḥen yis Iqbayliyen, akka k-rebḥen keččini, uɣen-k, ils t'ont acheté. Ur tezmireḍ ara ass-agi ad tḍelbeḍ taqbaylit-ik di lakul, s tneslemt-agi, ad k-inin, ah, ilaha illallah Muḥemmed Rasul, ḥna muslimin, lluɣa lɛarabiya, luɣat Allah. Ḥna ɛeddin Ṛebbi, nek ma d tagi d la question. Wa macu la question ay d-tefkeḍ. Ḥna ɛeddin Ṛebbi, nek. Aya, amci akin. Dayen, ay atmaten, bonne nuit, hein. Taxert ad neṭṭes ɣef yiman-nneɣ, ad nesteɛfu. Bɣa ma truḥem le 19 mars-agi ad tceḍḥem, ad wen-kksen iserwal, ad wen-kksen iqendyar ɛeryan, ad ig Ṛebbi aɛraben-agi, tura truḥem akka, ad d-zzin fell-awen. Ad k-ini, ad wen-inin ya zzwaf, ya ṛṛuxas, ruḥu beɛduna m la République. Ad ig Ṛebbi ur xedmen iqsiḍen am wigi. D'ailleurs, ad nceggeɛ akk wid akk ken-id-ifilmin, ay Iqbayliyen, ad ken-nceggeɛ akk wid akk ken-id-ifilmin, wa ken-id-nesposti akka yiwen yiwen, ay iṭeḥḥanen. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Tebbaṭim kunwi ɣef l'Algérie-agi, terra-wen la Kabylie d axeṣṣar. Acu d-iqqimen i tmurt taqbaylit? Kra n win ara iruḥen ad k-yini, aql-aɣ ar da, aql-aɣ ar da, aql-aɣ ar da. Kra n win ara iruḥen ad k-yini, ya Laṭif, ya Laṭif. Mačči akka i tella la Kabylie. Zik les immigrés ttruḥun, ttḥirin msakit ma ad d-yaweḍ les vacances ad d-ruḥen. Même les Algérois, cfiɣ-asen kkin ttruḥun-d akk pâles, pâles. Ccɣel i luxart i ttruḥun. Wellah ar d as-tiniḍ tettwaliḍ alaxert. Ttruḥun ccɣel les cadavres. Ad d-awḍen ar tmurt, lbexsis, lbeḥbuḥ, sidi, iniɣman, zzit, azemmur, dderdiḥ, ad uɣalen akk d izeggaɣen am nekkni, rkulli, après ad uɣalen ar Lezzayer, diɣ, ad wten aseggas, diɣ ad d-uɣalen am les cadavres. Ruḥ ad twaliḍ les Algérois akken d udem i sɛan, ruḥ. Ad twaliḍ ad tɛeqleḍ s tan Algérois. Udmawen-nsen akk pâles. Pâles, des visages pâles. Ulac acu sɛan, ulac acu ččan, ulac acu walan, ulac acu, ur sɛin rien du tout. Sɛan lluɣa lɛarabiya, leǧwameɛ, Allahu akbar, ssiɛqa, lxelɛat, les cauchemars. Acu tesɛam akka les Algérois-agi? Tanemmirt-nwen. Tu es musulman, a gma, acu ara k-xedmeɣ nekkini si tu es musulman? Mais ça veut dire quoi, tu es musulman? C'est-à-dire, tu oublies ta maman, tu oublies l'histoire des musulmans-agi, ẓer les musulmans-agi, les musulmans zenzen yemma-k aux enchères, yemma-k tenza aux enchères i Lkaɛba Crifa. Ruḥ ad teɣreḍ acu ixedmen lislam-agi bac ad tkerheḍ. Ruḥ, ruḥ. Les musulmans kksen-ak laṣel-ik, kksen-ak lǧett-ik. Les musulmans-agi leǧwameɛ, jamais ad d-rren cacnaq. Jamais ad d-hedren fell-ak keččini. Jamais. Jamais sliɣ i leǧwameɛ hedren-d ɣef Dihiya. Jamais sliɣ i leǧwameɛ hedren-d ɣef Masinisa, même lakul-nsen. C'est la même chose. Tixxert-aɣ a weddi, ah. Tixxert-aɣ i leɛnaya-nwen. Bye bye, ay atmaten. Ur sseɛyuyet ara, ur ssefqaɛet ara, neɛya.